iti maleng nulumlumnek ti ini iti nagsabata ti daga ken langit nangayet abuya ti maimatanga ngemisut mangiparikna iti panagmaymaysa ket ti lawag no lemmesenen ti sipnge dumteng tun ti sardam agari ti ulime agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawan kaslada kadtoy sibay ko apaglailwan naglawakit ngamine nagbatan taataaw nalaklakan lakuman nga umay ka sarungkaran surat wen no retrato di dantun makaanay nga inak pangipapasan tuy iliw ko nalaos unay iti rabii sakbay nga inak maturo alae taladawa iparabaw kutoy puso makita kalakuman uray no darep-deplae mabang-aranen tuirik na maep-ep me tuy iliw iti bigbigan no sumingising ti ini iti nagsabatan ti daga ken langit no bumangon ako sikan ti malaglagip ko kasarsaritak taladaw kasanukay tanbiag ko naglawak ket ngamine nagbatan taataaw nalaklakan lakuman nga umay ka sarungkaran surat wen no retrato di danto makaanay nga inak pangipapasan tuy iliw ko
nalaus unay. Di naman ako, Nay.